aasta oli siis 1986 ja Mehhiko MM. Ma mäletan, et ma vaatasin seda finaali koos oma onuga. Ja onu oli Saksamaa poolt, noh, et ikkagi Euroopa riik jõudnud MM-finaali välja ja minu jaoks ikkagi suur iidol sellel ajal oli Diego Maradona. Nii et seda rõõmu ja pidu, kui lõpuks Argentiina selle mängu võitis, et sellel hetkel ma sellest käega löödud väravast küll midagi mäletada ei tahtnud, et võit on võit, aga no see tema mäng, või see ütleme virtuooslik pallikäsitlus, tehniline arsenal, eks mees, kes üksi võis otsustada mänge, triblada läbi mitmest vastasest, lüüa ilusaid väravaid, noh, kõik see kombinatsioon kokku, et noh, ta oli ikkagi, ma arvan, et sellel ajal väga paljude noorte poiste iidol. See esimene kord, kui ma ise koha peal käisin vaatamas paari alagrupi mängu, oli siis Sveitsis ja Austrias toimuv EM-finaalturniir, kus mul endal õnnestus koha peal näha Hispaania, see oli Hispaania-Rootsi mängu. Ja teine kohtumine siis Tsehhi ja Türgi vahel, et need on kaks kohtumist, kus ma siis olen ise koha peal olnud ja näinud kogu seda melu ja olustiku kõike nagu oma silmaga ja tunnetanud ja tunnud seda atmosfääri siis just ütleme pealtvaatajana, et ka see oli väga kift kogemus. No kiftiks teeb kindlasti kõigepealt see, et sina kui sa lähedki seda mängu vaatama, sa ju enamjaolt oled ikkagi neutraalne või võibolla tõepoolest emotsionaalselt siin seob ühe või teise meeskonnaga natukene rohkem, aga ikkagi kahe võistkonna fännid, kes siis nagu üritavad tribüünil seda oma võistlust ja oma võitlust võita ja kes siis rohkem ja tugevamini ja valjemalt oma võistkonda suudavad toetada ja seda toetust tribüünil välja näha, et kõike seda melu näha kõrvalt sellise neutraalse inimesena ja olla selle katla keskel, et see on väga-väga võimas tunne. Kindlasti olnud aeg, kus olin ma ka suur Saksamaa koondise austaja ja Holland on alati olnud mulle nagu väga selline sümpaatne meeskond, et ühte sellist kindlat ei ole, aga jah, teatud sellised võibolla kujunenud lemmikud on tõepoolest olemas. Ütleme nii, et esimene, kelle peale ma kohe ei tulnud, et mu käest on ühe korra küsitud ja siis ma brauhti lükkasin selle Saksamaa kohe jälle välja, aga esimene nüüd kui niimoodi järgi mõelda on Belgia kindlasti, et kes on täna ikkagi oma noore koosseisuga jõudnud väga kaugele ja näitab väga ilusat jalgpalli ja mängib ilusat jalgpalli ja kindlasti ma loodan, et nendel läheks sellel EM-il hästi. Noor meeskond, nad mängivad väga atraktiivset jalgpalli. Seal on sellised võtmemängijad, kes on ka oma sellise oskuste osavusega võimelised mänge otsustama siis oma võistkonna kasuks. Et tahaks just näha, et kuidas see uue generatsiooni selline Belgia suudab finaalturniiril nüüd ka, ta mingis mõttes ka favoriid, mitte favoriidi koorma nad ei kanna otseselt, aga ikkagi neilt palju oodatakse, sest nad on FIFA rankingu teisel positsioonil täna ja see on väga-väga tugev avaldus, et noh, nüüd oleks vaja see ka kuidagi ju resultaadiks ära realiseerida, eks ole, et ma kindlasti nagu suure tähelepanuga jälgin seda, kuidas Belgial sellel EM-il minema hakkab. Üks kindlasti üllataja võib olla Prantsusmaa, nii kummaline kui see ka ei kõla, et viimastel suurturniiridel pole väga hästi läinud, aga Prantsusmaal on olnud ikkagi väga-väga edukas, et kindlasti ma arvan, et väga paljud Prantsusmaa peale esimeses järjekorras ei mõtle, aga see kindlasti võib olla üks sellistest üllatusmomentidest selle EM-finaalturniiri ajal. No kindlasti ma ütlen, ma loodan väga Belgia, kuigi Belgia ka ütlem suurturniiridel ikkagi sinna päris tippu jõudnud ei ole, et siis see EM võiks olla see finaalturniir, kus siis ikkagi realiseeritakse ka oma selle noorte meeste potentsiaal ära. Et need kaks võibolla ja noh muidugi vanad tegijad, eks ole, et Saksamaast ei saa me üle ega ümber, et üks kõik, missuguseid muutuseid nad koosseisus ka läbi ei vii ja mis iganes takistusi neil ei tulnud valiktsüklil ületada, siis kindlasti nad EM-iks on ennast viinud jälle sellisesse korraliku Saksa kvaliteediga vormi, et nad on võimelised finaali koha eest ja ka EM-tiitli eest võitama.